jotono lamsogo taibaisa ani YouTube channel o tini bo ang gan kisa rojabai khanarinai bokhe Christian gan composed by Michael Deborma obo ganongkha Muitu mankhe Jisu ni kokno Muitu mankhe Jisu ni kokno mokolni muktui oro Muitu mankhe Jisu ni kokno belai kha mo ani Muitu mankhe Jisu ni kokno mokolni muktui oro Muitu mankhe Jisu ni kokno belai kha mo ani Shabshani bagui faima ba busuk satok jang langkha Majra kurai binile Haifano majra bejakha Koi ne ongui soilangkha Mungsa bo salang liya Koi ne ongui soilangkha Mungsa bo salang liya Muitu mankhe Jisu ni kokno mokolni muktui oro Muitu mankhe Jisu ni kokno belai kha mo ani Chini sumsong ni bagui Bini sang ni thui nurukha Busuk se chiri khoglangkha Chubanai ke bokurikha Chungno hamjak mani bagui Chini sumsok na karlangkha Chungno hamjak mani bagui Chini sumsok na karlangkha Muitu mankhe Jisu ni kokno mokolni muktui oro Muitu mankhe Jisu ni kokno belai kha mo ani belai kha mo ani belai ke khana thogo o gan dukhorok bonango tamongkhe asuk chungno kaitor hamjago hingkhe chini bagui bo thuikha o gan rokno chung rochapkhe Muitu mano busuk kaitor chungno hamjago chini bagui bo thuikha khroso hingkhe ani gan rok jodi norok khana thokjak tangkhai like rok khaidi subscribe bo khaidi tini ani video asukno ongthong hambai